Oke guys, kali ini kita akan mancing ikan kecil ya. Kita akan mancing ikan wader. Spotnya di situ guys. Oke. Kita mulai. Gak ada makan. Kemana nih ikannya nih? Dapat cuy. Dapat ikan apa ini namanya? Kalau di tempat saya ini namanya ikan uceng guys. Bagi yang tahu di tempat kalian ini namanya ikan apa, silahkan komentar aja ya. Namun itu cuma lagi gabut gitu cuy, jadi nggak niat mau mancing, saya rilis lagi ya. Udah malam juga sih waktunya, jadi saya tinggal lari kok kemana nih. Dapat sih sesuai target ikan wader. Oke, kita rilis kembali karena kita tidak niat mancing sekarang. Belum. Ditarik tuh. Wow, strike. Lepas. Belum dilepas, sudah dilepas sendiri sama ikannya. Cobain lagi. Tarik lagi, trek, lepas lagi. Saking kecilan ikannya tuh. Tarik lagi cok. Dapat cuy. Ini ya. Woi, kenapa ikannya ini? Woi, ikannya terluka cuy. Tuh. Kasihan nih, mungkin dimakan kepiting ini cuk. Kasihan. Tuh, kita lepas lagi tuh. Tarik sis. Kenceng.
rilis.